Ẹdo, Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, etu Ẹdo hia o. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, wa bo owiẹ, wa ba avan, wa bo ota. Ẹdo hia ni rre owa, wa la rre o, na do tọghe Ẹdo o. Ẹhẹn, ya ye egbe rran wa hia, ya ye emwi hia ma ke owa kevbe odẹ. Ẹhẹn, wa ru ẹse o, eni wa eva tota nẹ vbe odọ. Ihomwa ne ima gba ru vbe edian, ọkpa vbe rre nẹ vbọ, eva rre nẹ vbọ, eha rre nẹ vbọ o, wa bo khian o, wa bo khian o, ọ gia rhie erhunmwu gie Osa o, ne a ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ, ma do tọghe Ẹdo, ma ru ọghe Ẹdo, lahọ gie ẹse ima kẹn, gie la ma rhiọn ne ima ya yin vbe agbọn, fiangbe ima hia fẹ o, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Vbe eni Erha, kevbe ọghe Ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. Ẹhẹn, wa bo khian o, wa bo khian o, wa dẹghẹ wu ni yọ na, ẹwu ọghe ọmamwaemwi, ẹhẹn, ma miẹn ọre tebele tebele, ẹwu ọmamwaemwi, ya ye ẹwu ọmamwaemwi na wẹ ghẹ, a sobọ ye egbe, oya ma, a sobọ ye egbe, ẹ na rhie ẹrhu na ruẹ, a na ruẹ na, oghẹ na ọ rhiẹnrhiẹn o. Ibota, ibota ọghe Ẹdo, erriọ nọ o, erriọ nọ o. It's time for Ibota, Edo Mulid Folklore Gathering. Come one, come all. Erriọ nọ o. Ẹhẹn. Ma ruẹ na, ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ, wa i ghẹ o. Ifiẹmwẹ ọghe Ẹdo, ifiẹmwẹ ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, na vbe ye ebo gbọẹn, rhunmwuda vbe iran wẹ ne ima vbe a ye ebo te emwi eso, ne ivbi ima ne ọ ho ne ọ ru Ẹdo ne iran miẹn na rẹn. Ma wa ye Ẹdo Ẹdo ta, iran rẹn ne ima ta. Ẹhẹn, a vbe do a ye ebo igua ẹre, ne iran miẹn na họn, ne iran miẹn na dẹghẹ ẹre. Ẹmwata ne uhunmwu ẹmwẹ ẹre nọ o, dẹghẹ ẹre. Ifiẹmwẹ ọghe Ẹdo, common Edo words and Edo phrases. Common Edo words and Edo phrases. Ne ima gbẹn kẹdẹdẹ a dee, iran wẹ ọ yi ogbe. Ne ima vbe ẹko a die ototọ, na do ko ototọ ruẹ, ma ka ko ototọ ruẹ, ne ẹkpe nẹ, kevbe ne ẹkpe ya o. Ẹhẹn, emwa eso ne ọ ma rre vbe ẹghẹ ni, iran na, ọ na baku, iran ma rẹn ne ima gha ru. Ẹhẹn, ima na wẹ na vbe do gbe suẹn, na wẹ gbe suẹn rhunmwuda ivbi ima, rhunmwuda ẹvbo ne ọ ho ne ọ ruẹ. Ẹhẹn, common Edo words and Edo phrases. Ẹ ma ruẹ na o, wa mu egbe wa ya gbọn o, a mu egbe na ya gbọn o, a sobọ ye egbe, a sobọ ye egbe, common Edo words. You want to write it in Edo, I write it in English, and I ask you to write it in Edo. Common Edo words. Ẹhẹn, wa mu egbe a. Andrea Mato, Nọsman Idehẹn, Richard Osunde, iran vbo, iran ni kẹ vbo, iran ni kẹ vbo. Wa mu egbe a, ẹgẹgẹ o, a ye ẹkpẹ otọ. Igbe kẹkan, igbe kẹkan ma ruẹ na. Hey! Common Edo words. Hello! Ye Ẹdo gbọn. Vbe ọ re hello vbe Ẹdo? Eni wa ni rre owa. Ẹhẹn, wa deba ima o, wa rhie iyobọ ne ima o. Eni wa ni rre owa. Hello! Vbe Ẹdo, ba i gbọn hẹ. Vbe Ẹdo, going ọ khian o. Ẹhẹn, going ọ khian o. Ẹhẹn, going ọ khian o. Ọ khian, he, he. A sobọ ye egbe, Ẹdo ya vbo. Going, ọni eha. Going, going, ọni enẹ. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Going, ọni isẹn. Going, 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 going. Ho, common Edo words. Hello, why hello vbe Ẹdo? Gbọn, going, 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 go. Oyama, oyama, common Edo words. Ehe. Hello. Why hello vbe Ẹdo? Dẹghẹ, koyọ, koyọ is the commonest Edo greeting. The commonest Edo word, koyọ. Hello. Dẹghẹ, aigbe, aigbe. Hey, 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 Ẹdo wa la rre o. Andrea Mato, koyọ, ọgbẹ. Ha! Ọgbẹ, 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 ọgbẹ. Gẹ, arhọnkpa wẹ, arowa, ẹo, ẹo, arowa. Hello. Ẹvbo na sobọ urhu, ẹ wẹ ta ni, o ya ma, a ta sobọ urhu, hello kẹkẹ. Richard Osunde, koyọ, ọgbẹ. Ha, wa kobọ nian. Oho, a sobọ ye egbe. Ivbi Ẹdo vbo, ivbi Ẹdo vbo, wa tie iran rre. Ẹhẹn, eni ma ya ku ya fẹ. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o, ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Come, vbe a ta vbe Ẹdo, vbe a gbẹn hẹ, come. Ehe, vbe a gbẹn vbe Ẹdo, wẹ ẹ come vbe Ẹdo. Come. Bia. Bia. Come. Ya do gbọn. Ya do gbọn. Gọyin owo. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Gọyin eva. Ẹhẹn, ẹhẹn. Gọyin eha. Ẹhẹn, ẹhẹn. Gọyin enẹ. Oho. A khian o. Come kẹkan. He, a vbe ye. Eni wa, wa dẹghe iran. Vbe a gbẹn come, come wẹ vbe Ẹdo. Gọyin isẹn, gọyin isẹn, gọyin, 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 gọyin eha, gọyin, gọyin, gone. Ma i mudia khọ wa. Ah, no, no, no. A gbẹn come, come wẹ vbe Ẹdo. Gọyin o, lare, lare o, lare. A i gbẹn, a i gbẹn. Ẹhẹn. Andrea Mato, lare ogbẹ. Idehẹn, lare ogbẹ. Ha! Uyọ wa. Ọkpobọ ni iran eva ni, ho, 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 ho. Ẹdo, wa do gbẹn Ẹdo, wa ẹlẹ, lare. He, he. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ye, ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn ọna o. Ee, ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn ọna. He, ghe o, yes. Yes. Vbe ọ re yes vbe Ẹdo yi? Ẹhẹn. Gbọn nian, vbe ọ re yes vbe Ẹdo? Yes. Uguọmwa guọmwa, ọ wẹ yes. Ba ye ta hẹ vbe Ẹdo. Yes. Ehe. Yes. Richard Osunde, wẹ ogbẹn lare ogbẹn so, ma rere gbọn, wẹ zẹ, iya. A vbe yọ ni ku. Yes. Gọyin, ọ khian o. Ẹhẹn, yes, wa gbẹn vbe Ẹdo. Gọyin eva. Ahan, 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 ahan. Gọyin eha. Yes, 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 yes. Yes. Gọyin eha, gọyin enẹ, ẹhẹn, ọ khian o, ọ khian, ọ khian, gọyin isẹn, gọyin isẹn, gọyin, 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 yes, yes, yes. Eni wa rre owa, wa ma gbọn wa na dẹghẹ. Gọyin, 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 gone. Whew, yes. Yes, ọ. Wo bi a ṣẹtan. Ọ ni, yes o. Ya, a i gbe yi, a i gbe yi, a i gbe yi. Andrea Mato, erriọ nọ. A ma he se erriọ nọ. Idehẹn, erriọ nọ. Osunde, erriọ nọ. Ẹhẹn. Wa vbe hia o, a ghẹ da, a wẹ do rhan te na ye ẹn kha, ọnii erriọ nọ. A do rhan te, ọ wa yes. Mua! Do you hear me? Yes. Mua! U khẹ mẹ wẹ erriọ nọ. A wẹ na na te erriọ nọ, ọnii, akpobọ nẹ do. Ẹhẹn. A i se erriọ nọ, erriọ nọ ba. A i se erriọ nọ ba, ma i sọ. He, ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ehe, ya dia ghe ọmwa ne ọ gha gbọn na sẹ, ya dia ghe ọmwa ne ọ gha gbọn na sẹ. Ohoho, hehehe, ya dia ghe ọmwa ne ọ gha gbọn na sẹ. No! No! Ẹhẹn, vbe Ẹdo a gbẹn no hẹ, vbe ọ re no vbe Ẹdo. He! Asọba ye egbe, asọba ye egbe. No! No. Hey. No. Ivbi ẹbọ vbe iran, iran te no vbe ẹvbo iran. Ehe, o. Rhunmwuda wẹ, rhie mẹ, ọ wẹ, ẹ o, give me, ọ wẹ, no, no. Ẹhẹn, wẹ no vbe Ẹdo, wẹ no vbe Ẹdo. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Gọyin ọ khian o, ẹhẹn, ẹhẹn, gọyin ọ khian o, no, no, wa i no vbe Ẹdo, gọyin ọgbọn, gbọn, gbọn, gọyin eva, gọyin eha, gọyin eva, gọyin eha, gọyin eha, gọyin eha, gọyin enẹ, gọyin enẹ, gọyin, gọyin, gọyin enẹ, gọyin, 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 gone. Wa i no vbe Ẹdo, no, no, no. Ẹ o. Ẹ o. Ẹ o, kue ya, ẹ o. Ẹ o. Oi, no vbe Ẹdo. Ẹ o. Come on, but it's difficult to find. A i gbe yi. Andrea Mato, Ẹho, ogbẹe, ha, Richard Osunde, ẹho, ẹhẹn, ẹho nọ, ẹho, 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 ogbẹe, wọn, wa, wọn, nọsman de hẹn, ẹho, ẹho nọ, ẹho, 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 ẹhẹn, iran eha ọmọ, iran eha ọmọ, wa kobọ nian, wa ma vbiẹ do, Richard Osunde, ne ọ ma idehẹn, a ma to, wa ma, wa ma, wa do, wọ ghẹ do, ne ọ ghẹ do, a miẹn ne ọ wọ owa ne uwa o. Isẹ. He, ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn na o. He, ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn na, ọnọna o, ọ khẹke ne agbọn hia rẹn oko. Ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn na. Going, ẹ o, ẹ o. Please. Every day this word is used. Please. Please do. Please come. Please give me. Please say. Please. Please listen. Please, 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 please. What is Edo word for please? But please, Edo. Please, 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 please. Anyone? What do you want to yo? Please. What do you, but please, Edo. Hey, hey, hey. Akhian o, goi owo, aha, aha, goi eva, aha, aha, goi eha, aha, aha, goi enẹ, aha, aha, goi eva, oho, goi eva, oho, goi eha, oho, goi enẹ, goi isẹn, goi, ehe. What is please in Edo? Eh? Please help me. Eh? Ma ta dẹgbẹdẹgbẹ. Goi, goi enẹ, goi isẹn, goi, gone. Gone, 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 gone. Oh, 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 oh. Gone, gone. Going. What is please in Edo? Lahọ. Yeah, lahọ. Lahọ, lahọ, ẹ ma ta. Lahọ o, wa dan o, lahọ, ade, lahọ. Please, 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 please. Lahọ. Aigbe. Aigbe. Andre Amato lahọ gbe. Ne ma ide hẹn lahọ gbe. Ya eva ni wa gbe, ya gbe so wa. Wa ma. That's Edo word for please. Lahọ. Gbe. Lahọ. La, li, a, hi, ọ. Lahọ. Obọ ne iran o. Yay. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. Ẹdo ni ma rre na. Iran wa, ọ wa li iran ye kedowu o. Ọ wa li iran ye kedowu. Eo, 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 eo. Te uwa miẹn vbene Ẹdo lọghọ hẹ. Ẹ te lọghọ o. A ma yọ. Ọ vbe de, lọghọ o. Okay. All right. Ẹhẹn. Ma i gbẹn ni ẹvbo Ẹdo. Okay. All right. Okay and all right, they mean the same thing, right? Ẹhẹn. They mean the same. Ọkpa eva khin. Okay. All right. Ọkpa eva khin. Ma i gbẹn ẹvbo Ẹdo. But yeah, okay. Bring me the oranges. Okay. Get me some water. Okay. Ẹhẹn, ma i gbẹn ẹvbo Ẹdo. Ma i gbẹn ẹvbo Ẹdo. Okay. All right. Okay, all right. He, a ye egbe khian, a sobọ ye egbe, goi owo, ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, goi eva, ẹhẹn, ẹhẹn, ọ khian o, goi eha, oho, oho, ọ khian o, okay, all right, okay, all right, goi eha, ẹhẹn, ẹhẹn, goi enẹ, ẹhẹn, oho, oho, goi isẹn, ẹhẹn, goi, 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 gone. When somebody say okay, but I have do, ọ ma wo okay, ọ ni mi, ọ ma, ọ ma, ọ ma, okay, ọ ma, all right, ọ ma, ọ mi ani, ọ ma. Ẹhẹn, aigbe, aigbe. Andre Amato, ọ ma, ọ gbe, ha! Jado Sunday, ọ ma, gbe, Idehen, ọ ma, gbe. Sunday wẹ, vbe hia, ọ vbe gbẹso, yọ vbe nọ sokpan, ọ ma gbẹso wa. Ọ ma, ọ mi ani, ọ ma, ọ mi a, ọ ma, ẹ vbe nọ sokpan, zẹvbe ọ ghi mẹ o, ẹhẹn, a ma gbẹn ọ mi a, ọ ye ọnii ọre, ọ ma, ọ ma. Ẹhẹn, but ma nẹ do, ima ta le uwu igho ladian ne iran tie nasality. Ọ ma, ọ ma, mẹ, ani, eni ni ọ do ladian, nasality. Vbene iran ta, ne ẹko ta nian, ẹ dọ vbe nasality. Ọ ma, ẹhẹn, vbe nasality ni na rrọọ, ọ ma i gba fo vba tie ọ ma, ọ ma. Ẹ ni ma ni do ya guan. Wa rherhe rre a, ọ ma. U rherhe rre o, ọ ma. Vbene ima nẹ do ya guan, ọre ọ ma, ọ ma. Vbene ima nẹ do ya guan, zẹghẹ, ẹhẹn. Iran ni gbe ẹvbo, iran ni gbe ẹvbo. Andrew Amato, Sunday Edehẹn, ọkobọ nian o. Oya mwa, Atunmwẹ Osanobua. Ọ vbe dee o. Ẹhẹn, ọnọna. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. A miẹn ẹdẹ ne ọ zọ na. A vbe miẹn ẹdẹ ne a ta. A miẹn ẹdẹ ne a ta. Welcome vbe Ẹdo. Welcome vbe Ẹdo. Welcome vbe Ẹdo. Welcome, welcome vbe Ẹdo. We say this word every day. Welcome, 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 welcome. Wa gbẹn so. Wa gbẹn so. Well, welcome vbe Ẹdo. What is welcome in Edo? Ẹhẹn, iran wẹ ne iran zẹ ebo yọ da, ivbi ima mieke na rẹn emwi na guan kan. What is welcome in Edo language? Well, welcome. Very welcome. Going, okay, o. Okay, o. Going, eva, eva, eva. Going, eha, eha, eha. Going, enẹ, enẹ, enẹ. Going, isẹn, isẹn, isẹn. Going, ọ ma welcome vbe Ẹdo. I, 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 vbe vbe lọghọ vbe na. I, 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 vbe vbe lọghọ vbe na. Going, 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 go! Welcome vbe Ẹdo. Welcome vbe Ẹdo. Hello. Ẹhẹn. Ọ bokhian. Ọ bokhian. Ọnọna, a si ẹre rre ne ebi na. Ọ bokhian, a gbẹn kugbe. Bokhian, emwi eva rre emwa na, a na si ẹe koko. Emwi eva te nọ na do ya khian ọkpa ghẹ. Ọ be okhian, dẹghẹ, ọ be okhian. A na ye asolo na, a na ya si ẹe koko. Ọ bokhian, ọ bokhian, ọ be okhian te nọ o. Ẹhẹn, ọ bokhian. Ẹhẹn. Dẹghẹ, all right. Ọ bokhian, welcome. Aigbẹi, Aigbẹi. Andrew Amato, ọ bokhian, gbae. Ha! Idehẹn, bokhian. Idehẹn wẹ, bokhian. Ya tu ibiẹka. Bokhian, u na rhie ọ hin, ọ do khian ibiẹka, ọmwa na wan sẹ a tama vberriọ. Bokhian, ẹhẹn, bokhian, ọ rhie ọ ba ẹre, ọ na ma, ọ bokhian, yọdọ o, Ichado Sunday, ọ bokhian, gbae. A vbe tie ehehe, ọ bokhian, ehehe, I ma he họn ni dẹ, ehehe, okay. Idehẹn, ọ bokhian, gbae, ma kpobọ nian, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, wa, ọ bokhian o, ọ bokhian, A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o, ko he. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna, ọna, emwa ne bun, iran gua gbọn o, iran wa gbọn ẹkhọ. Emwa ne bun, iran gbọn ẹkhọ. Wa ghe wẹ rre usun ne ọ gbọn ẹkhọ. Thank you. Hey! Thank you. Why thank you, vbe Ẹdo? U gbẹn o. U gbẹn sẹ, gbẹn sẹ, gbẹn sẹ, gbẹn sẹ. Ehe. Ehe. Thank you. Hey. I ka vbe ma ma ẹre odẹ ne kpia o. Thank you, boy. Thank you, vbe Ẹdo. Going owo, going eva, going eha, going, going, gone. Gone, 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 gone. Going. Uruẹse. Uruẹse. U na, a si ẹba na. Rhunmwuda vbe u na, enebo tie article. Wẹ. Uruẹse. Ẹhẹn, uruẹse. Ẹhẹn, erriọ nọ, Aigbẹi. Aigbẹi. Andrew Amato, uruẹse, gbae. Gladys Ọdanghinọ, uruẹse, gbae. Richard Osunde, uruẹse. Uruẹse nọ, Richard. Uru nọ, ru, uruẹse, uruẹse. Ugbẹe, wẹ, idehẹn, uwẹ ẹse, ugbẹe, uwẹ ẹse, wa be wa ro, uwẹ ẹse. Emwa ni bun, ma ka ma ta ẹmwẹ na ọdẹn kpia, emwa ni bun, ye vbene ya gbẹn uwẹ ẹse. Ghẹ wa ya tọn mu, da mu, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, ẹ i uwẹ, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ẹ i tu uwẹ ẹse, a wẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, a ma gba. Wa mu agabagebe yọ. Wa khama iran hia ne ọ gbẹn vbe iran na wẹ ọ ma gba o, a ma gabagebe yọ. Ẹ uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ẹhẹn, etẹn mwẹ sẹ orhọ ne wa gbẹn, ivbi school sẹ orhọ ne wa gbẹn vberriọ. Ẹhẹn, ẹ ma o, a ma ta ẹse. A ma gba, a ma gabagebe yọ o. Ẹhẹn, uwẹ ẹse. Ẹ vbe uwẹ ẹse, ẹ vbe uwẹ ẹse, ẹ ma zẹ tie uwẹ ẹse, ẹ uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ẹ ROH. Ẹ ROH o. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o na. Ẹ ro kẹkẹ wa nọ, uwẹ ẹse. Wa wẹ ẹse o. Avbe team ne wa gbẹn ẹse, ọ rhie ma wa gba okotọ, wa ma vbe agbọn. Isẹ, ọ vbe dee, emwa ni bun, iran bọ na ko, iran baku, iran baku, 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 baku. Sorry, sorry, ma i ta ẹvbo Ẹdo. Uwẹ ọmwa, sorry, sorry. Ma i ta ẹvbo Ẹdo. Bọ sorry vbe Ẹdo. Gẹgẹ o, sorry, sorry. Going owo, owo. Going eva, ahan, ahan, ahan. Going eha, ahan, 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 ahan. Going enẹ, oho, sorry, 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 sorry. Ma i ta ẹvbo Ẹdo. Going enẹ, going isẹn, Ẹdo. Wa, eni wa, wa be wa o, wa bo khian. Ba gbẹn ẹvbo Ẹdo. Sorry. Sorry, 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 sorry. Going ehan, going ehan, going isẹn, going isẹn, going ehan, going, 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 he, he, ọ khian o, ọ khian o, going, going, gone, gone. Ọ sorry vbe Ẹdo. Iye wẹ rre lọ wẹ, iye wẹ rre lọ wẹ sorry. Ma i ta vbe Ẹdo. Kọ, kọ, ọni ma ne do tie sorry. Ẹ ko yọ. Ẹ ko yọ o. Ẹhẹn, ko yọ is hello. But kọ, ẹ ma ya tuọ ọmwa, ma ya kha sorry. Kọ. Aigbe. Aigbe. Okay, Peter. Wẹ get him. Ma i họn ni dẹ o, get him. Andrea Mato, ghẹ gui. Ghẹ gui. Okay. Ghẹ gui. Ghẹ gui ọni, do not vex. Do not vex. It's an expression of sorry. But sorry itself is kọ. Kọ, ghẹ gui. Andrea Mato, ghẹ gui. O ta se o. Ọna ghi nọ, bẹghi. Bẹghi. Ọni Yoruba rriọ. Okay, Osunde, ghẹ gui. Ẹhẹn. Vbene Andrea Mato khare. Ghẹ gui. Okay, don't vex. Don't be offended. Ẹhẹn. Normal idehẹn. Ghẹ gui. Don't be offended. Don't be offended. Okay. Saze Peter, this one surprised me. Saze Peter, they don surprise you, boy. Saze Peter, what surprise you, they don't, boy? They don't what surprise you, no ka gbẹn ban no a. Ya, e gualọ ni, ani dia dẹghe, Saze Peter. Get him, okay, okay. Get him. All right. Ko, ko, oh, sorry. Ghẹ gui is don't be offended. It's also interpreted to be kọ or sorry. Iran ni vbe gbẹn gbe, ghẹ gui, ma vbe tie iran o. Ma ma ka bọ kpobọ nian, ma vbe tie iran. Ẹhẹn. Ọmwa aro emwi na wẹ sorry, kọ ẹ ma nẹ do ta. Kọ, a si ẹtan. Ẹ i ko yọ o. Okay. Ọ vbe de o, ya ghe ọmwa ne ọ gha gua agbọn na, emwa ni bun na o, iran gua agbọn. Ẹgiẹgiẹ o, ẹgogo a wa vbe tu. O, gogo a wa vbe tu. Ẹgiẹgiẹ wẹ, gogo a wa vbe tu. Bata ẹvbo Ẹdo, go! Go! Be gone! Go, be gone, the same thing. Go, be gone. A i ta vbe Ẹdo. He? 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 Be gone. Go. He? Go. Be gone. A i ta vbe Ẹdo. Oko mwẹ. Going owo, ọ khian o, ọ khian o. Eni wa ni rre owa, wa rhie iyobọ yọ, a sobọ ye egbe, a sobọ ye egbe o, a sobọ ye egbe. Go! Be gone! Ma nẹ do, ma i ta hẹ. Ma i ta hẹ. Go! Be gone! But it's a command. Going owo. Going eva. Going eha. Going enẹ. Going, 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 go, gone. Ẹ go atu. Ẹ go atu na giẹgiẹ. Go. Kpa. Kpa. Usiẹtan. Kpa. Gha khian. Go. Be gone. Gha khian. Be gone. Gha khian. Inu ma nẹ do ta. Gha khian. Go. Be gone. A i gbe. A i gbe. Uko mwẹ. Uko mwẹ. Gladys ọna ghi nọ. A khian, oya ẹvbo. U ma gbẹn gha, gha, gha. GH, gha. A khian. Okay. Ọ vbe ma. Ọ vbe ma. Osunde, gha khian. Gbe. Ha! Gbe sẹ owa. Andrea Mato, gha khian. Gbe. Gbe sẹ owa. Idehẹn, gha khian. Gbe. Gbe sẹ owa. Gha khian. Be gone. It's a command. Tama ọvbokhan ni wẹ na, gha khian. Be gone. Akobọ na yan hia. Hey, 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 hey. Iran ni rre owa, wa i gbe ọrre evba o, wa tie ẹvbo rre o, wa tie ẹvbo rre. A gha wewe, ne ẹvbo hia gha họn, vbene a zẹ do hẹ, ivbi ima gha rẹn, vbene a zẹ do hẹ, vbene a gbẹn do hẹ. Ehe, ehe, ọ dekọ ọkpa kẹ, iye, eva ẹkan ikẹ o, ni ẹgogo tu, ẹgogo tu, heo, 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 ẹgogo tu. Ehe, ọna, bye, bye bye, till later. Bye bye, till later. Wa wọ mwa, bye bye, till later. But then it, bye bye, till later. Huh? Bye bye. Bye bye meaning till later, but ẹdẹ igbọn hẹ. Ẹmwẹ ọkpa kan nọ vbe Ẹdo. It's only one phrase in Edo. Bye bye. Bye bye meaning till later. Later meaning bye bye. But ẹdẹ ita hẹ. But ẹdẹ igbọn hẹ. Hẹ? Ọ khian o, going owo. Going eva. Eni wa ni rre owa, wa ni iyobọ rre o. Going eva. Going owo. Going eva. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Going eha. Ẹhẹn. Ma ka vbe ta na ne ekpia. Ne ekpia ma ka vbe ta. Going eha. Ẹhẹn. Going enẹ. Ẹhẹn. Oho, oho. Going isẹn. Going isẹn. Going isẹn. Going isẹn. Going, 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 going. Gone. This is what we say every day, but we don't know how to write it. Ẹdẹgbẹrẹgbe ma ya tọ na o. See you later. Bye bye. Ọ khian zẹkpẹ. Ọ khian zẹkpẹ. Ẹhẹn, ọ khian zẹkpẹ. It's a sentence, but this is a short phrase of it. The full sentence is, ọ khian evba gha zẹkpẹ. Ọ khian evba gha zẹkpẹ. I ka gbẹn vbene na ne ekpia. Ọ khian evba gha zẹkpẹ. Ọ khian zẹkpẹ. Ọ khian zẹkpẹ. A i gbe. A i gbe. Usazẹ Peter. Ọ khian evba gha zẹkpẹ. Ikpọbọnu, ọgbẹ o, ọgbẹ o. Sister Peter, ọgbẹ, ọgbẹ gbẹsẹ wa. Oya ma khuo, diẹbọ ne khuo. Oya ma khuo. Gladys Ọnangidọn. Ọ khian evba zẹkpẹ. Ọ vbe gbe, ọ vbe gbe. Ikhuo rre o, a mu okuo ye ẹvbo ikhuo, ikhuo rre, a mu okuo ye ẹvbo ikhuo, ikhuo rre o, a mu okuo ye ẹvbo ikhuo, ikhuo rre, ikhuo rre, mu okuo ye ẹvbo ikhuo, ikhuo rre. Idehẹn, ọ khian zẹkpẹ, ugbẹ, ugbẹ, idehẹn, ọ gbẹsẹ wa, ọ khian zẹkpẹ. Bye bye. See you later. Bye bye. See you later. Yo, ọna ma khian ya khiọ o. This is the last one. Ọnọna, I khian mu ẹre uzọla uzọla. I khian mu ẹre uzọla uzọla. Rhunmwuda vbo, many of our people are making this mistake. I te suẹn a correct ẹre, sẹ a dọlọ yi, iran ma, iran dẹghe ẹre. I khian wa mu ẹre uzọla, uzọla. Ọ te miẹn, a te miẹn wẹ ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ ne ọ rre uhunmwu otagbọn na. Iran dọlọ ẹre. Iran dọlọ ẹre. Long live the king. Amen. Long live the king. Amen. Ma i gbẹn ẹvbo Ẹdo. Long live the king. Amen. Ma i gbẹn ẹvbo Ẹdo. He! Ẹdẹgbẹdẹgbẹ ya ta ẹmwẹ na vbe Ẹdo. Vbe ye ike ne Ẹdo ya fẹ na koko, mẹ vbe ta ẹmwẹ na vbe a na erhunmwu nẹ, ẹ vbe na erhunmwu nẹ, vbe tae. Ba ghi tae vbe Ẹdo, ba gbẹn ẹvbo Ẹdo. Goi owo, ọ khian. Long live the king. Goi eva, ọ khian. Goi eha, ahan. Goi eha, ẹhan, ẹhẹn, ẹhẹn. Goi enẹ, ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Goi isẹn, goi isẹn, goi isẹn, go, go, go. Goi isẹn, ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Goi eha, goi, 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 gone. Goi, gone, gone. Wa ghẹ o. Ọba gha tọ, ọ kpẹre isẹ. Ọba gha tọ, ọ kpẹre isẹ. Ma miẹn, ọba gha tọ, ọ kpẹre isẹ. Ọ si gba eha igba nẹ na ye ta vbe emwa, ivbi Ẹdo iran dẹghe, ivbi Ẹdo ni bun, ni bun dẹghe, iran vbe dọlọ yi, iran do gbe gbin nẹ ọre. Do dẹghe, ẹmwẹ ughan na wa khian ọba, ughan, ughan, agha, ughan, tọ, ughan, tọ, T O, ọ re tọ, ẹ i re T O R, T O R. There is no Benin word like T O R. There is no Benin word like T O R. There is nothing like that in Edo language. Tọr. Tọ, T O, tọ. Ọ kpẹre. This is an article. It must be here. Or different from kpẹ. Ọ kpẹre. These are two, three different words. Article ọ, kpẹ is a word of its own. Re is a word of its own. Ọ kpẹre. Don't join them together and say kpẹre. There's something like kpẹre. Kpẹre. It's some people just join all these three together, ọ kpẹre as one word. How can that be? Ọni iran, ọni iran sunu ẹ. Ọni ẹ, ẹni Ẹdo. Ọba atọ kpẹre, ọba atọ kpẹre. A wa khirhi ẹta kẹkan. Ọni ma rhie, ma rhie agbọn. Ma agbọn vberriọ ma wa mu Ẹdo rhia, wa fẹko. Wa ko yọ o. Iran gha mu ẹre ladian, mu ẹre ladian, ma ni ivbi Ẹdo hia do rẹn, do fi ẹre werriẹ. Ọba gha tọ, ọ kpẹre isẹ. Wa hia be wa o. A i gbe, a i gbe, ẹhẹn, uwa ma, iran yerre vbene a ka ta ẹre. Andre Amato, ọba gha tọ, ọ kpẹre, ẹhẹn, ọ ne ọ rrọọ ni, ẹ rhie ẹre ba ekpi o. Andre Amato, ọ na, ẹ rhie ẹre ba na. Dẹghẹ, ẹ rhie ẹre ba, ẹ rhie ẹre ba, ọ is an article, ọ will, long will the king live. Ọ kpẹre, ọni Andre Amato, ugbẹe, ọna ghi nọ, ọba gha tọ kpẹre, ọ ma gba yeye. Ọna ghi nọ ma gba. Osunde, ọba gha tọ ọ kpẹre, ẹhẹn. Una si eva kugbe gha tọ, ọni owo. Ọna rhie ọba kpe, a rhie ẹre ba, is an article. Article. Ẹhẹn, de ebo ma nẹ, ma gbe iran, iran ku vberriọ. Ẹhẹn, dẹghẹ ya bra Sunday. Ẹhẹn, ne ọ ma ide hẹn, ọba gha tọ kpẹre, ẹhẹn, ọ ma ẹdẹ gba yeye, ide hẹn, ẹ o, ẹdẹ rriọ, ghẹ nian, o copy ẹre. Ọna ghi nọ wẹ isẹ, ọba gha tọ kpẹre. Ma fian wan emwa na, rhunmwuda ọ vbe tangbe, ọ na vbe do tangbe. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ekpẹvbe ẹkete, ẹre gha ma, ọ gha gha ma, ọ ye ọkpọ ẹmwẹ udugie, ọba gha tọ kpẹre o, isẹ. Wa hia be wa ru, wa bi da ẹhọ. Iran khuọ ghi re ugamwẹ ọghe Osanobua. Wa gia rhie owu ugamwẹ ọghe Osanobua, ne iran gu Osanobua, ne ọ rhie Ẹdo, ne ọ rhie Ẹdo ne ima. Wa hia fẹ, wa be, wa ni rre na. Wa hia ni, wa suẹn ni ẹsin, wa wẹ ẹse. A i miẹn ghẹ a tue ni, wa hia fẹ, wa gha ma. Wa ye yọ. Ọ wa vbe ye yọ. Ikpia ma, ikpia yọ, ikhuo yọ, ọghomwa yọ, usun ne ọ bun yọ, a miẹn egbe o. Ẹhẹn, ọ vbe khian ẹdẹ Wednesday. Ẹdẹ Wednesday wa vbe a deba mwẹ o, wa gha lẹ mẹ, wa lahọ, irẹn emwi uwa. Na ru wẹ na wa ya wewe viọ nẹ vbe ovbi hia, iran ima nẹ do wẹ ma rre. Ẹhẹn, Osanobua deba uwa hia o. Bye bye.